kur jūs istutronīt amisen. Ja paistab meile pameele päike, siis hinge põhja mustaltõmmisel. Kas silmad saavad sünge läike? Katkenlikult hingates ma tean, on paradiisis miskit valesti. Nii olevikult tulevikuks näan, raudrüüde vastu seistes alasti. Langen, nii on kirjasammu, ei loe mu üllatega võikad teod. Veel pingutan ja kogun ihurammu, kuid üha rohkem sõlme ennast see on. Kas valgeneb ka ükskord hinge taevas, või hommikuks on juba liiga hilja? See mõistatus sind hoiab oma vaevas ja vastus väga harva kannab vilja. Ja paistab meile pahameele päike, siis hinge põhja mustal tõmmisel. Kas silmad saavad sünge läike? Kas silmad saavad sünge läike?